West Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Birsingki LP School ahem kedamtang 1969 arni pen pini arni an aningkan 54 an choktanglo. Birsingki LP School tame isi arta ke-ong lapen anong kachethangnei a-school angbong lata ihumlo. Non lapu-an aningkan pleng-et aphi school building tame kirutang dolo lapen labangso building ru-et pen akaprek a-building tame Karbi Anglong Autonomous Council pen langdunde. Anparta non kedobom a-school building tame kirupo angring thetan. Lo kacharli aklim osomar atum aphan kaphere meme ang-ang binong. Labangso school pini penap kiruji angring thetan khangjang. Anujok ihong ta keme theklongle lapen inghap isi ta keme theklongle. Dak kene Birsingki LP School along, school katura, school keduk kesung ahem avepin, nujok avelo non, lapen ke kangni athai avelo, kangni athai ke kene lang anta la first abang ke itum choningrilo, kangni athai ke aphi la school ahem, nujok ave, arpong ave, inghap ave, khiriki avepinlo, barla ahut pulote itum osomar pen keduk kesung, ladak arve kejanglo pulo tangte lang nangkanglunglo. Sarnung ave, tin ave. Lasi arve janglo tangte lang nanglung thuppo, inghan do-an vandetpo, anke osomar pen kaphere nangji netum ke, non barla nangle tumon arni arvelo tangte, anke netum ke do thai avelo. Non apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lo kacharli anat jasemet ardi kipi ponbom ahut EM Richard Tokbi pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen kopi asai si kedengji ma lake apor si chinipo. Tap nangputhuthe nelitum aphan nanglangle pote laso school jongsi kirulo pulo tangte nelitum ke kethan adim ta avelo, pusi school ke ante phuti rokpo. Kethan athai avedetpo ke. La ruhuplo pulo tangte. Foundation kemesen nangji pulote LP kacharli aklim osomar atum aphansi ardi piponvek nangji. School ahem along kangniji a-bench desk anta avepin tanglo. Lasi prapjin pen labangso school ahem kimi kipi pen lo kacharli ansose kapaphrangji aphan ardi piponpo pusi cheroktok ahavar arat atum aning chethedam. Janglote nangtum kedo siksak ma siksak se? Siksak. Siksak tik. Antum mon thelo pulo nangtum phere ma phere le? Phere pik. Kedo pora phere ke? School man me. School man me. School man me podi. Nujok me-olang ma hinolang? Nujok ke hino-etlo. Pherpi inghap dolang ma avelo? Avelo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.